saya mau minum obat cepat. Pertama nggak tahu, satu udah aku minum tadi. Please deh. Lanjut obat kedua atau obat terakhir. Saya takut, tapi saya harus berani. Saya tidak takut dengan segala hal, kecuali takut tuh sama yang di atas, bukan sama obat. Saya ngerti, minimal ngerti kek. Nih udah saya buang ini, tapi saya takut. Jangan deh, simpen dulu aja guys, nanti aja buangnya di sampah. Tidak boleh sembarangan ya guys. Nih nggak berani. BTW ini pertama, bukan sih, ini hari terakhir aku minum obat tapi kayaknya aku udah sembuh deh guys. Udah hari terakhir aku minum obat, besok aku nggak perlu minum lagi. Aku sakit mulai hari Kamis, Jumat, Sabtu, Minggu. Wow, Kamis, Jumat, Sabtu. Mama, berarti besok aku udah boleh makan jajan dong? Ya Ma ya. Hari Minggu udah 3 hari, berarti boleh. Kalau aku selama 3 hari udah sembuh, berarti ya udah. Tidak mau minum obat. Bali, bukan please sih. Saya minum obat 20 menit tahu guys, tahu nggak? Takut, lihat nih obatnya segini. Kayak boleh nggak sih guys nggak usah minum obat ini, tapi ini yang paling penting sumpah. Sekarang dari jam 8 tadi aku udah siap-siap minum obat. Sekarang udah jam berapa? Jam berapa sekarang guys? Tuh, sekarang udah jam 8:30. Sumpah deh, minum ini aja setengah jam loh. Lidahku aja nggak mau loh guys. Aku nggak bisa minum kamera kali ini. Kaki aku sampai aku taruh sini loh guys. Pahit. Udah minum obat saya sekian di sana. Jadi aku putih, bikin kuning. Dadah. Hihi.